ni dolok mo hebri rong no khaije ke aram nangjo tei wansa chlaro wa amsike najak mano borok dolok tamni ke borok khaije ke aram nangjago tei kisiri klangjak khenge wansa chlaro wa joli jago tei phali rang kom rijak khenge borok amsike wansa chlaro joligo tei phali ani kosi borok dolo tei haino tei 2-3 dini pore tei phalna thangke dolo kichik jak singgi bini apur ke bino dolo bukuko dajago ni ching bichi kok kubang sekre tini video no chung dolo star khailene. A few moments later. Ni konte bose ya tai ni tola ni litokti kosom bosa ya oburi ke tai tamano tai ni mai Bangladesh bo thangya po oburi ke tai tamano tima kolob jagi te borok bi jon watar sana hai oburi no le boho tongpur pro wa katokoti sai wa litokti masa jakna wa kosom jat ning nai uni bagi ni wan sabsli no ma hamza ka to musu busli bo in dolok mo burunya wansa selana muani rina nai tam ningke bos wansa selana muani ri mana kangke dai TRIPURSA selaro lei kotor selakari oba ke bo wansa kala pathor no tai punchi ko khogiman jak nai Bangladesh ni tai TRIPURA pai khar tong panyo bo dolok muani ri mana hakatai manje ke bo TRIPURSA sela kotor kri jak el abuni bagi no wansa selano mana hakata dolok bo oi rendi beritang seneng ha tam hul sadio wansa selano nang tam se huli kani ni tolani amsi ke sam kha dolok tam se sam ka simon bini o wansa selage thori ka sakhe jiming rikhasiongo o burinyo sajung hului tongo tei bukko bo kusumang bini bukko kwari thaka nai nei di dolok hai musuk busli tam se camera na chike sari ning yara sari musuk chikok dolok o selagi kono khani ning horo sakhe jiming rikhaengo o burinyo dili hulmang humo wansa selani lei bukko samri rika amsi ke samri rika tagleb dolok bini o burini khikro bumu phunjo samui ma thangka tagle bini buskang ni engine chipi ke chunu se bini omse ke samka saila perika dolok tam ni bini bukuk tam se kwar khangke o wansa selabi dili lei bati sari jago aboni bagi dili samui ma thangka bini lei bukuk bo asklabo dolok obri rok tam se wansa selaro bai khojak mang tongnani mujung jakka dolok umsiki bongni kotor amsiki thukute wansa rong ni li kotor nangjago borok aboni bagini wansa selaro ma hamjago o wansa selaro ke amsiki thori tang obri rok no li bukuk ke tamo abo chitra kano o wansa ni bo musuk busli Bangladesh ni pai punchi ko kogui manjak ne obri no khoitong pai ka tabu ke dolok dolo wajiti tagle bini sipak kichiri jak amtike motok jago bo salodon 20 bar motok jago o wansa selake sipak buti bilengti selakmang o wansa busli ke tai tamdal dolo bini singkiri phai thangka obrini selakmang butei sipak butei tabuke obrini kichigi thangi tagle bukuko dajago bini bukuk sinai di sekal thaining nai hentong dolo tima kolob jagi bono parani borong wathar sai pairi nai take bungni para o bo saisung chitong chu dolo tamni ke obri amsiki borok sakrakte wansarang ni leisunu hisau bo warei Rendi braining era jeri chipak phali besa 3 jon pujinai dolok tabuk ke chipak phali kichik jak bini tabuk ke besa 3 jon pujinai onek kosto nangi tongo dolok bo tamni kengke tabuk bini paijak le bigi thangli selungli aboni bagi tabuk bo bukuk mang dajago tei bini thainai kaisa paso ke phalimang bo din paringi tabuk ke abo sakani siming samui pai thangka tabuk ke dili bukuk mang sora jago dolok bo wansa slarok bai